hou kākou. Eia mai nō kuʻu wēwē. Wēwē nā mea kuhikuhi, wēwē nā mea hoihoi nō o kēia moʻolelo, kēia mahele o ka heluhelu ʻana. So, kahi mea hoihoi, yeah, nā mea a pau. Kēia moʻolelo, kaulana loa nō hoʻi. A ka hoihoi loa nō ka ʻike ʻana nō i nā mea liʻiliʻi, ʻeā, e kuhi ai. Um, mea, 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 oh, yeah, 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 wēwē pili ana i ke ʻano o ka moʻolelo, oh, yeah, maopopo iā kākou ka pololei, inā pololei hewa, ua ʻike nō kākou ia mea. Yeah, wait, hold on, never mind, neʻe mau. Noho ʻo Pele i uka o Kalua. Kalua, he wahi nō paha kēia. Ua iho nō lākou, ʻōlelo aku nō ʻo ia, iho nō lākou, A i ke kuʻi ʻopihi i kai, hāʻukeʻuke, lawaiʻa heʻe pali pahi limu. A iho nō lākou i Puʻupāhoehoe. A mamake wau hele a nānā i kēia mau wahi. A ʻike nō ʻo Pele iā Hōpoe me Hāʻena e hula ana i loko o ke kai. Ka mea, kekahi mea mamake wau kuhi, ʻŌlelo, ua kaulana loa, maopopo nō hoʻi iā kākou, aia ʻo Hōpoe i laila, ʻeā? Aia ʻo Hōpoe e hula ana i kai. A, ka mea hoihoi ma loko o kēia māna o ka moʻolelo, a, aia ʻo Hōpoe me Hāʻena. Ka mea hoihoi nō o kēlā, maneʻi nō, ʻeā? Ma kona hiki ʻana, kahi o kona hiki ʻana, kahi o ka pahu, aia nō ia i Hāʻena. ʻAkahi nō maopopo iaʻu kēnā. And, I don't know. He mea, he mea iki, he mea ʻole paha ia. Aia ʻo Hōpoe me Hāʻena e hula ana ma kai. A ma hope, hula mai nō ʻo Hiʻiaka me lākou. A noho ʻo ia, noho ʻo ia me lākou, noho ana ʻo Hiʻiakaikapoliopele me Hōpoe mā, so ʻekolu lākou, ʻeā, ʻekolu poʻe hula. Ua like nō hoʻi kēlā me maneʻi, ʻeā? ʻAʻole maopopo. ʻEkolu lākou e paʻi ana, paʻi like ana ka pahu. ʻO Lohiʻau, ka huakaʻi a Pāoa a me Mapu. Aia lākou ʻekolu e paʻi like ana. I ka pahu. Kēnā hana, kēnā hana, ka paʻi like ʻana o ka pahu, ʻekolu kanaka, hoihoi, ʻaʻole wau ʻike i kēlā. A kēia, aia nō kēia i ka ʻōmaʻomaʻo, ʻoiai ka maʻamau ʻo ka ua kahi a Pāʻoa. Ka ua kahi a Pāʻoa. Kēia ka huakaʻi a Pāʻoa. Huakaʻi, Pāʻoa, ʻano pili kēlā iā Pele, ʻo ia nō kona oʻo, ka inoa o kona oʻo. ʻAʻole paha like loa akā ʻokoʻa nō kēia inoa me ka maʻamau, ʻo ia ke kumu o ka hōʻike ʻana nō ke hōʻike ʻana nō i kēlā. Um, hele nō nīnau aku ʻo Pele, e a pehea hula ka hōʻole ʻana, ʻo ia nō kahi mea hoihoi, ʻeā? Pehea lā ho, pehea lā hoʻi? Ke ʻano o Pele. Maneʻi, e, i hōʻala mai nō ʻoukou e make ʻoukou iaʻu. Koe wale nō ke kaikaina, ka muli loa hoʻi o Hiʻiakaikapoliopele, a me kēia kaikunāne, Keōahi ma Makakaua, ʻokoʻa kēia inoa kekahi, a but inā hōʻala mai nō hoʻi nā mea ʻē aʻe, make ana ʻoukou iā, iā ia. Uh, make ana lākou iā ia. But, hoihoi, ʻoiai kēia ʻano, a nīnau aku, e, pehea he hula nō ko kekahi e hula ai, hōʻole mai nō lākou, ʻaʻole. A mana, a ʻano huhū nō hoʻi ʻo ia ka, ko lākou hōʻole ʻana mai iā Pele. A so nīnau aku iā, iā Hiʻiakaikapoliopele, a pehea ʻoe, he wahi mele āu? He wahi mele āu e hula ai? ʻAe. Ka mea, aka, ka mea hoihoi, ʻakaʻaka nō ʻo Pele i ka leʻa o ka hula. Ka leʻa o ka oli, ka leʻa o ka hula, ʻaʻole maopopo. Pehea ke ʻano o kēia? He aha ka mea e leʻaleʻa ai i loko o kēia oli? Ke ʻano, ke kani, hula leʻa. Hula leʻa wale i kai. Really, what does a hula leʻa or an oli leʻa, what is the leʻa part of it? Um, aia kahi mea manaʻo ai, ʻeā? Leʻa. Joy, pleasure, happiness, merriment, gratification, pleasing, gay, delighted, happy, merry. Uh, aia ka mea. Aia kekahi mea e noʻonoʻo ai, ʻeā? Ma loko nō o kēia mau huaʻōlelo, a ke haʻa lā, puna i ka makani, haʻa ka ulu hala, haʻa Hāʻena me Hōpoe. Haʻa lākou, ʻeā, ka, ka mea hula, ʻo ia nō ka, kahi ʻōlelo no ka hula ʻana, haʻa ʻana. Haʻa ka ulu hala. He aha ka mea leʻaleʻa i loko nō o kēia? Hula leʻa wale i kai. Hula leʻa. Ke ʻano o ka hula ʻana i loko o ke kai, ke ʻano o kona kino, ka neʻeneʻe ʻana o kona kino, ʻo ia paha ka mea leʻaleʻa. A ʻakaʻaka nō ʻo ia. Anyway, ma hope o kēnā, hoʻomau nō ka oli, ka hula ʻana. Ua kaulana loa kēia, a ʻaʻole maopopo inā kaulana nā huaʻōlelo a pau, but ke kaulana nō hoʻi ka nui o kēia, kekahi hoʻi o kēia. Um, mea, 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 Nānāhuki. Noho ʻo Hiʻiaka me Hōpoe mā i Nānāhu, i kai o Nānāhuki. Uh, yeah, Hiʻiaka pua ʻenaʻena. ʻO ia ka mea, ʻaʻole ʻo ia i hele i ka lawaiʻa, ʻaʻole maopopo iaʻu. Wahi, wahi ana. Wahi, like breaking, bursting. So she broke up the pāhoehoe. ʻO Pele. Ma laila, ʻeā, i puʻu pāhoehoe. A ʻōwili aku nō i kona kina i ka paʻahu, ka paʻahu. ʻO ia ka inoa o kona kapa. Mea hoihoi nō paha. ʻO kēia, ke ōwahi, ke ōwahi maka a kaua. Ke, ka mea kamaʻāina i ka nui o ka poʻe, ʻo ia ʻo Keōahikaua. Keōahikaua, the, the brother that threw the fire spears, ʻŌahikaua. Kēia, ke ōwahi maka a kaua. So, I don't know. I gotta, not sure how to break that up. Nānā hou kēnā. Um, you know, hoihoi, iho nō Pele, hahai nō, ʻo ia ka maʻamau, ʻeā, hahai nō ka, ka mea, ke kani a ka pahu. Kēia hoihoi nō, hele i Oʻahu ma Koʻolau, ʻaʻole i lohe, ʻaʻole kēia lohe. So, ʻaʻole kēia hoʻolohe ma ke kani ʻana. ʻAʻole, so there's, the hardest part about this sometimes is the commas are always in weird places. E hoʻolohe aku ka hānoi nei ma Koʻolau, ʻaʻole kēia lohe. ʻAʻole. ʻAʻole kēia. I think maybe right here's a comma. ʻAʻole kēia. Hoʻolohe ma ke, no, ʻaʻole kēia hoʻolohe. And then, cause, uh, and then ma ke kani ʻana ka pahu ma Kona. Hoʻolohe ma mai ke kani, hoʻolohe ke, mai ke kani ʻana ka pahu ma Kona. So ʻaʻole kēia. Kama, hoʻolohe ma ke kani ʻana ka pahu ma Kona, koe nei hele akula nō ia. So, that makes sense. Mea hoihoi, mea maʻamau ke ʻano o Pele ua ʻokoʻa, ʻeā? Huhū loa ʻo ia, a manaʻo ʻo ia e make ana ʻo ia, ʻo kona makua kāne, kupuna kāne, uh, iā ia. Make ana ʻo ia iā ia. Um, but ʻōlelo mai ʻo ia, ʻaʻole wau hoʻolohe aku iā ʻoe me kēlā kani o ka pahu. Lohe aku, hele aku nō ʻo ia. A, walaʻau aku nō. ʻO wēwē, kuhikuhi ʻia nō kēia mea hoihoi loa ke ʻano ke kani ʻana ka pahu ʻekolu kanaka ma hoʻokahi pahu e kani like, e paʻi like ana i ka pahu. Lohe ʻia o ka huakaʻi a Pāʻū a me Mapu. Um, a aia nō i Hāʻena. E like nō me Hāʻena, ʻeā, ma neʻi. Aia ʻo Pele. ʻike ʻo Pele iā Hōpoe me Hāʻena. But that's not a, technically, kahi o ka ʻike ʻana, ʻo ia nō ʻo Nanahuki. Yeah. Uh, i Nanahuki, i kai o Nanahuki. Hula, ka leʻa. Oh. Where did I say? Kala mai. Uh, aia ia wahi, kai o Puna, ma waena mai ʻike ʻo mea e hula ana i loko o ke kai. So i kai o Puna. But ma, ma ia wahi, Puna he ahupuaʻa paha, he moku paha, aia ʻo Nanahuki, yeah. Okay, waiwai nō no kēia lā. Hoihoi loa nō kēia moʻolelo. He punahele kēia naʻu. Um, yeah, hoʻomau nō. Aloha nō.